phaidi Hojagiri, biskang Hojagiri joto phai phainai hiye. Hambai. Hambai. Hambai de takhurok. Masmara o hinsa di. Masmara o. 18 19 tarik o. Phaing kaham, bo Kholphehchi noima chini Hojagiri Festival 2024, chini bo Hojagiri Unakoti district ni under o Ranguna Para Masmara wngnai. Joto chini takhuk khu mma mpha hanok phaiyong bwsa bwtwino bo phainai 18 19 tarik o phaiye phainai hiye kabao ang, ang bo keha Bru ba, ang bo ye ma kabao mi. Bo chini Hojagiri khe joto le festival to se sara Tripura o joto sipaio, waisa tausa, bini bwsa, bini dopha joto sipaio Hojagiri hinkhe mamba o bo chwng juk juk twiye bo Hojagiri chwng khe phaimo. Bo aini debra tongnai khe Roni Moyal Chaudhary se, ang bo e pama twi bono. Tre the kok chumo jara chwrai khwnai rokno, bishes khe chini Bru jara aro thangnai rokno ba phainai rokno. Nini gari twnang pho driving license ma tongnai, jara bishes khe nini bike chaloknai helmet hungye phaima hiye ang kabongnai, bole police ni samar ya, nijeni ain no twimung se helmet sara keha bo phaiya wngtho, bo chwng buino ma phunuknai. Dui number, jeta chwng bibinno jaga nukmo, nini hapri bai twipri bai khe mwsalaimo, moncho biskang no abo dipho tangnai di, bing bai je khe brom rak thok khe chwng khe nai tma bo le bo chini le betha big festival se Hojagiri festival. সকলকে ধন্যবাদ। আমি বিএসকোর পক্ষ থেকে আজকে আপনাদেরকে অনুরোধ জানাচ্ছি, আগামী 18 এবং 19 তারিখ মাছমারা ঊনকোটি ডিস্ট্রিক্ট কুমারঘাট সাব ডিভিশন আন্ডারে আমাদের রিয়াংয়ের biggest festival Hojagiri festival. এখানে সবাই জাতি ধর্ম নির্বিশেষে অংশগ্রহণ করার জন্য আপনাদেরকে অনুরোধ জানাচ্ছি। আগামী 18 এবং 19 তারিখ, আগামী 18 এবং 19 তারিখ মাছমারা রাঙ্গুনাপাড়া, এই মহামিলনে সবাই অংশগ্রহণ করার জন্য অনুরোধ করছি। নমস্কার। নমস্কার।